Hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek otwiera nową serię pod tytułem Świat Indie i w tej serii będę przedstawiała Wam kolejno marki indie, które uważam, że warte są Waszego zainteresowania, a przynajmniej tego, żebyście wiedzieli, że takie istnieją. Ale zacznę może od tego, czym w ogóle jest marka indie, ponieważ widzę, że czasem pytacie mnie w komentarzach i ta seria jest chyba właśnie najlepszym sposobem na przybliżenie Wam tego terminu. Tak naprawdę ten przedrostek indie jest to skrót od Independently Owned, czyli w takim wolnym tłumaczeniu jest to marka niezależna, która nie należy do żadnej większej korporacji typu Kenzo, Estée Lauder, Forma. Jest to więc firma, która została założona przez jedną bądź kilka osób i jest fundowana właśnie przez nie. Niekoniecznie jednak musi to być mała firma. Markami indie, o których mam nadzieję słyszeliście, a które na pierwszy rzut oka nie kojarzą nam się jako marki indie, to na przykład Natasha Denona, Melt, Rare Beauty, Huda Beauty. To wszystko są marki indie. Także zwrot indie brand niekoniecznie oznacza, że jest to marka, której właściciel przygotowuje wszystko ręcznie w swoim garażu czy pokoju i tak jest oczywiście w większości i na początku tej drogi. Natomiast z czasem marki zdobywają popularność i się rozrastają, taka jest kolej rzeczy i tego będę życzyć markom, o których będę mówić w tej serii, ponieważ będę się skupiać na markach, które znam i polecam, których produkty mam w swojej kolekcji w mniejszej bądź większej ilości. Natomiast będę raczej mówić o markach, które dostępne są wyłącznie internetowo, tych właśnie mniejszych, czyli na przykład o Nataszy w tej serii nie będę mówić, jest dostępna stacjonarnie w sumie na całym świecie, jest to wielka marka. No i przechodząc do tematu dzisiejszego odcinka, tak jak widzicie już na dole w tytule, serię otwiera Clionadh. Tak się fajnie składa, że jest to marka kanadyjska, prosto z Toronto, Ontario, czyli ze wschodniego wybrzeża. Została stworzona w 2016 roku przez Maggie i Lee. Maggie z wykształcenia jest chemikiem i odpowiada za tą część formulacyjno-produkcyjną w firmie. Natomiast Lee ma wykształcenie w grafice komputerowej, literaturze i dziennikarstwie, z tego co pamiętam. I ona stoi za customer service i marketingiem. Zatrudniają też kilka osób do pomocy przy pakowaniu. Natomiast tak naprawdę sercem tej marki są właśnie one dwie. To, z czego słynie ta marka, to zdecydowanie multi i duochromy, a dokładniej mówiąc ich kolekcja o nazwie Stained Glass Collection, czyli w wolnym tłumaczeniu jest to taka kolekcja barwionego szkła. I coś w tym jest, ponieważ cienie z tej serii są niezwykle drobno zmielone, mają niesamowite przejścia kolorów, jest w nich bardzo dużo takich maluteńkich drobinek różnokolorowych i rzeczywiście trochę przypominają takie barwione szkło, pięknie odbijają światło i w dużej mierze ja przynajmniej o nich myślę jako o takich multichromach dziennych, chociaż nie lubię tego bardzo określenia, natomiast wiem, że wiele ludzi nie lubi multichromów, bo jest to za dużo, zbyt krzykliwie, jest to swego rodzaju tęcza czy jej część na powiece. Nie każdy chce, bądź może taki makijaż nosić do pracy i tu według mnie z pomocą przychodzi właśnie Clionadh, która ma bardzo dużo kolorów takich, no nie chcę powiedzieć cielistych, ale w takich właśnie kolorach ziemi, bądź pastelowych, bądź takich bardzo delikatnych, eleganckich, które połączone z klasycznym brązem na załamaniu powieki wyglądają obłędnie, dają błysk, dają ten efekt przejścia, widać go delikatnie, natomiast nie jest to takie prosto w naszą twarz i przez to, że ta formuła jest taka bardziej sucha, ale nie pyląca, to muszę zaznaczyć, są niezmiernie łatwe w użytkowaniu. Czy to pędzel, czy palec, nakłada się je naprawdę bardzo prosto, nawet zwykłym palcem bez bazy. Nie ma problemu. Także to, co dzisiaj będę chciała z Wami zrobić, to przede wszystkim przejść przez ich stronę, ponieważ wiem, że na początku może być ona trochę przytłaczająca, wyboru jest co niemiara, także za chwilę przesunę się na bok i pokażę Wam z tej strony tą stronę. Pokażę Wam, jakie są kategorie, jak się w ogóle po tej stronie poruszać. Jest też tam bardzo fajny quiz, plus sprawy techniczne typu wysyłka, cło, koszty i tak dalej, także to będzie w tej właśnie części filmu. Natomiast w kolejnej pokażę Wam moją niedużą kolekcję Clionadh, zesłoczuję Wam wszystko, opowiem o tych formułach, które tutaj mam, doradzę Wam, co warto, a co nie warto kupować, no i kiedy. I to chyba tyle. Dobrze, przesuwam się na bok i przechodzimy do pierwszej części filmu. Adres strony oczywiście podam Wam na dole w opisie, natomiast jest to zwyczajnie clionaghcosmetics.com. I zaczniemy może od takich spraw technicznych. Wchodząc w menu, na samym dole macie walutę. Ją możecie sobie spokojnie zmienić na złotówki, na funty, czy dowolną walutę, w której płacicie. Ja na razie zostawię te kanadyjskie dolary, natomiast pokazuję Wam tylko, że można tak zrobić. Oczko wyżej jest opcja stworzenia konta i bardzo polecam Wam to zrobić. Nie chodzi mi tu o jakiś newsletter czy jakieś dziwne rzeczy, natomiast dzięki temu będziecie mieli bardzo przejrzystą listę tego, jakie cienie posiadacie i ułatwia to kolejne zakupy na stronie. Jeżeli wyjdziemy z tego menu i zjedziemy na sam dół strony,
to powinno nam się pojawić tutaj Shipping Information. I kiedy otworzymy tę zakładkę, dowiemy się dokładnie, jakie są koszta wysyłki. Możemy sobie tutaj wybrać z listy od razu Polskę. Jest bardzo fajna tabelka, trochę na telefonie jest ucięta, natomiast możecie bardzo przejrzyście zobaczyć, jakie są ceny wysyłki oraz od czego one zależą. Mianowicie zależą od wagi. Zamawiając sienie pojedyncze, one nie ważą za dużo, także ja nie kojarzę, żeby zdarzyło mi się płacić więcej niż tą kwotę minimalną. Natomiast jak zamawiam z koleżanką na przykład, żeby było taniej, to się zazwyczaj łapiemy właśnie w tą drugą przedziałkę. Co ważne, ta cena nie zawiera cła. Cło, jak wiemy, to jest loteria. Natomiast lepiej założyć, że będzie i najwyżej się miło zaskoczyć, że go nie ma, niż odwrotnie. Na górze strony pojawiają się banery. Jeden z nich mówi o Route Shipping Insurance, Total Protection. I to jest coś, co naprawdę polecam Wam zawsze wziąć. To jest automatycznie dodawane do koszyka. Jest to jakaś część procenta Waszego zamówienia i generalnie jest to usługa ubezpieczenia paczki i to nie dotyczy tylko Cliony, ja to widuję tak naprawdę każdej indie brand, z jakiej zamawiam. Zazwyczaj jest to, nie wiem, 50 centów, 70 centów, poniżej $1 i naprawdę warto to wziąć. W przypadku, kiedy paczka Wam zaginie, oni Wam zwrócą pieniądze. Natomiast przechodząc do tego, co jest dostępne na tej stronie, przede wszystkim cienie pojedyncze. To jest największa część. Mamy też jednak Dragon Fruit Collection. To była taka kolaboracja zrobiona z Emily Violet Marie. Nie kojarzę osobiście, natomiast kolekcja jest bardzo ładna. Dalej można dostać paletę. Są 2 rozświetlacze, 2 lakiery do paznokci, zestaw pędzli i jakieś naklejki. Z tego co wiem, kolekcja była bardzo dobrze przyjęta. Ja osobiście nie byłam nią zainteresowana, ponieważ ta paleta była dla mnie zbyt różowa. Ja różu, mimo tego, że dzisiaj jestem cała różowa, aż tak często nie lubię nosić. Słyszałam też, że były jakieś problemy z opakowaniem, ponieważ ta paleta jest w takim plastikowym opakowaniu, który podobno lubi pękać. Ale nie wiem. Wracając do menu, zobaczycie, że Stained Glass Collection jest osobną kategorią i to na niej będziemy się dzisiaj skupiać, natomiast jeszcze szybko Wam pokażę, że wchodząc w eyeshadow zobaczycie tutaj single takich klasycznych formuł Cliony typu metaliki, błyski, duochromy niby, satyny, chyba matów nie mają z tego co kojarzę, natomiast łatwo je odróżnić od Stained Glass Collection, ponieważ one zazwyczaj są w okrągłych wypraskach, a Stained Glass Collection jest w prostokątnych. I tutaj już zaznaczę, że według mnie nie warto inwestować właśnie w te okrągłe cienie z Cliony. Nie są jakieś złe, natomiast według mnie po prostu nie warto. Metaliki, satyny, normalne takie formulacje można dostać naprawdę taniej bądź w lepszej po prostu formule. Ja jeśli chodzi o Clionę zdecydowanie polecam Stained Glass Collection oraz lakiery do paznokci. Reszta tak mniej. I właśnie przechodząc do następnej kategorii, czyli do kategorii lakierów do paznokci. Lakiery są dostępne w 4 formułach i pierwsza z nich, to chyba nawet moja ulubiona, to jest właśnie formuła Stained Glass Collection i są to, słuchajcie, lakiery do paznokci, które kolorystycznie odpowiadają cieniom z tej kolekcji. Ja z tej serii mam tylko jeden lakier o nazwie Cobblestone. Mam też odpowiadający cień, więc jest to po prostu przeurocze. To zresztą to, co mam dzisiaj na paznokciach i naprawdę te lakiery mają bardzo silny shift. Na kamerze to naprawdę ciężko pokazać, natomiast na żywo to mocno widać. Także na pewno polecam Wam tą serię, ale także cofając się, seria Sleek Adelic Collection. To są w Polsce chyba nazywane lakiery typu Cat Eye, czyli te magnetyczne. Z tej serii mam 2 kolory, bardzo je lubię, natomiast szczerze mówiąc Cat Eye rzadko noszę. Więc nakładam te lakiery po prostu jak zwykły lakier i shiftują mi tak samo jak te z serii Stained Glass Collection. Także można nosić je na 2 sposoby. Natomiast wszystkie kolory są naprawdę mocno shiftujące, także jeżeli lubicie coś takiego, to czemu nie? Jeżeli chodzi o lakiery, jest też seria Retro Essentials. I to są już takie, można powiedzieć, klasyczne lakiery. Wydaje mi się, że na to nie warto przeznaczać pieniędzy, bo macie Semilaka, macie Neo Nail i inne marki. Bez sensu kupować Cliony z Kanady. No i jest też kategoria Limited Edition. Tutaj są te lakiery z kolekcji Dragon Fruit. I teraz przechodząc do tej głównej kategorii, na której dzisiaj chcę się skupić, czyli do Stained Glass Collection. Tutaj na pierwszym miejscu macie SGC Shopping Quiz i to jest coś, co bardzo polecam Wam zrobić, ponieważ jak zobaczycie tutaj, zjedziemy w dół, tych podkategorii w kolekcji Stained Glass jest naprawdę ogrom. I pamiętam, że ja kiedy pierwszy raz się zabierałam w ogóle za kupno czegokolwiek z tej strony, byłam po prostu przytłoczona ilością tych formulacji. Nie bardzo rozumiałam różnicę między nimi i ten shopping quiz naprawdę bardzo mi pomógł.
Nie będziemy go teraz robić, bo on jest trochę długi, 2 minuty. Na YouTubie to jest dosyć dużo. Natomiast pytania są bardzo proste. Jakie kolory lubicie, jakie wykończenia? Czy lubicie właśnie bardziej stonowane? Czy chcecie coś neonowego, krzyczącego? I jest to naprawdę fajny quiz, który na końcu pokaże Wam taki spersonalizowany koszyk, którego oczywiście nie musicie użyć, ale jest to bardzo pomocne właśnie przy pierwszej styczności z marką. No i mnie tutaj randomowo klikając na te odpowiedzi zarekomendował takie właśnie cienie pojedyncze. Śmieszne, że mam większość z tych cieni. I jeżeli któryś z tych cieni Wam się podoba i jest dostępny, możecie od razu sobie kliknąć Add to Cart i ląduje w Waszym koszyku. Natomiast jeżeli nie chcecie przechodzić przez ten quiz, możecie oczywiście wybrać opcję bundli, czyli kupić sobie set z jakimiś wybranymi już cieniami. One w dużej mierze są wyprzedane i to jest następna rzecz, na którą chciałam zwrócić Waszą uwagę. Mianowicie to, że wszystkie cienie nie są dostępne w tym samym momencie. Cliona próbowała różnych rzeczy w poprzednich latach, natomiast w ostatnim czasie to, co im się sprawdza, to tak zwane rolling restocks, czyli wypuszczanie mniejszej ilości cieni, ale częściej. Także na przykład w tym tygodniu robią restock jakichś tam 15 cieni, a za, nie wiem, 2-3 tygodnie wrzucają następne, nie wiem, 10 odcieni. Wydaje mi się, że jest to całkiem sprytne, ponieważ jest większa szansa, że wchodząc na stronę tak po prostu z buta traficie na większy stok. Natomiast jeżeli zależy Wam na jakimś konkretnym kolorze, to polecam śledzić ich na Instagramie. Zawsze taki restock jest poprzedzony kilkoma postami, w których informują, jakie cienie będą dostępne i kiedy. I przejdziemy może już powoli do drugiej części filmu, w której to pokażę Wam moją kolekcję, ponieważ opowiadając o tej kolekcji będę oczywiście też mówić ogólnie o marce, więc tak może będzie po prostu przyjemniej. Moja kolekcja Cliony nie jest jakaś duża, mieści się właśnie w tej jednej palecie. Zobaczycie tutaj właśnie te cienie okrągłe, o których Wam mówiłam, których no generalnie nie polecam. Z tej strony są cienie z kolekcji Stained Glass. Widzicie teraz tą różnicę wyprasek, prostokątne do okrągłych. To jest rozświetlacz, słuchajcie. Dostałam go od Cliony w czymś a la Mystery Bag, ponieważ oni lubią kilka razy w roku robić właśnie takie pudełka, torby, niespodzianki. I moja pierwsza styczność z marką była właśnie w ten sposób, przez zamówienie Mystery Bag. Miałam w niej głównie te cienie okrągłe, chyba jeden z kolekcji Stained Glass. Rozświetlacz, który jak widzicie jest dla mnie dużo za ciemny. Przyszedł też potłuczony, więc dużej straty i tak nie było. Oraz w tym pudełku czy tam torbie był też pędzelek do blendowania. Szczerze mówiąc jest dosyć słabej jakości. Ja bym szczególnie się na nie nie rzucała. Chyba że chcecie na próbę dorzucić coś do zamówienia. One są bardzo tanie. To wtedy może. Ja jakoś średnio jestem zadowolona z niego. Także dłużej nie będę o nim mówić. Jeśli chodzi o cienie okrągłe, nie będę ich jakoś mocno swatchować. Pokażę Wam tylko tak na palcu może takie 4 przykładowe kolory. No nic szczególnego, naprawdę. Swatchowane wyglądają naprawdę przeciętnie. Przeciętnie to jest najlepsze, co mogę o nich powiedzieć. I owszem, są niedrogie, natomiast tego typu cienie możecie dostać naprawdę dużo taniej, chociażby z Glam Shopu, którego wiecie, że też nie jestem jakąś wielką fanką, więc jeżeli chodzi o takie klasyczne metaliki czy satyny, myślę, że tutaj lepiej zrobicie idąc w stronę Nataszy Denony, Charlotte Tilbury i tego typu marek. Zazwyczaj specjalnością Indii są multichromy i z tego rzeczywiście Cliona słynie. I przechodząc już do swatcha mojej kolekcji Stained Glass, Cliona ma aż 13 podkategorii w tej kolekcji. Każda z nich jest troszeczkę inna od poprzedniej. Ja w swoich zasobach posiadam co najmniej jeden cień z 6 kategorii, z czego 2 kategorie są naprawdę moimi ulubionymi. Z pozostałych 4 mam tak 1, 2. Brałam tak naprawdę, żeby przetestować, co to jest za formuła. Także nie przedłużając, zaczynam od mojej ulubionej kategorii i nazywa się ona Earth Vibrant. Są to cienie o bardzo spokojnym kolorze bazowym, ale mocnych i kolorowych drobinkach. Przez markę nazywane są cieniami neutralnymi z twistem. I jako pierwszy idzie Royal Plum. Jest to taka przydymiona śliwka z różowo-złoto-limonkowym i aqua shiftem. Mamy więc kolor, ale jest on na tyle stonowany, że spokojnie można go użyć w makijażu codziennym. Następny z tej serii jest Cobblestone. Tutaj mamy szarą bazę z chłodno-różowo-brzoskwiniowym i złotym shiftem. To jest też to, co mam teraz na paznokciach, także możecie zobaczyć, że całkiem ładnie to do siebie pasuje. I to już zdecydowanie jest coś, co możemy nosić na co dzień i nikogo nie powinniśmy tym gorszyć. Dalej mamy Iron Gate. Jest to taka baza typu mauve z brzoskwiniowo-złoto-limonkowym i aqua shiftem. Tutaj chyba jednak najmocniej wybija się ta limonka i aqua. Ja jako fanka zieleni bardzo lubię ten kolor. Dalej mamy Statue Garden.
Morska baza z różowo-pomarańczowo-złotym shiftem. Tutaj ten chłodny róż pięknie się wybija. Dalej mamy Wall of Ivy. Jest to taka ciepło-brązowa baza z limonkowo, aqua i indigo shiftem. Przepiękny kolor. Myślę, że na brzegach bardzo fajnie widać tą ciepło-brązową bazę. Dalej mamy Climbing Wine, czyli coś, co będą uwielbiać zwolennicy fioletów. Mamy morską bazę z niebiesko-indigo-fioletowo-różowym shiftem. I wygląda to tak. A teraz coś dla tych, którzy lubią zielony. Royal Pearl, limonkowa baza z perłowo-różowym, brzoskwiniowym i limonkowym shiftem. Na oku jest naprawdę przepiękny. Także tak prezentuje się ta seria Earth Vibrant. Wydaje mi się, że spokojnie można z nich wybrać takie kolory, które będą odpowiednie do pracy. Szczególnie tutaj ten drugi i czwarty z kolei. Bardzo ładne, dzienne kolory. Kolejna kategoria to cienie o nazwie Electric. Są to jaskrawo pastelowe cienie z mocnym shiftem i ta seria zawiera mój ulubiony cień sklijony, kropka. I od niego myślę zacznę. Kolor nazywa się Mural. Jest to miętowa baza z pomarańczowo-brzoskwiniowo-żółto-limonkowym shiftem. Absolutnie magiczny na oku. To jest coś absolutnie wyjątkowego i zwłaszcza do makijaży dziennych, czy jeżeli nie chcecie właśnie krzyczeć tym makijażem, Mural robi robotę. W ogóle ta seria Electric szybko staje się moją ulubioną. Na początku rzuciłam się właśnie na te Earth Vibrant, dlatego mam ich najwięcej. Natomiast w tej chwili ta Electric mocno kusi. Kolejny kolor nazywa się Niello. Jest to przybrudzony fiolet ze złoto-limonkowo-aqua shiftem. Naprawdę mam nadzieję, że te shifty widać choć trochę na kamerze, ponieważ w rzeczywistości są bardzo mocne. Kolejny kolorek to Hilt, niebieska baza z pomarańczowo-brzoskwiniowo-żółtym shiftem. Ten też bardzo lubię, bardzo delikatny. W ogóle wszystkie te kolory są idealne do pastelowych makijaży. Takie też chyba było ich założenie. I niestety już ostatni kolor, jaki mam z tej serii Electric, to Tessera. Tutaj mamy błękitną bazę z fioletowo-różowo-brzoskwiniowo-żółto-limonkowym shiftem. Jak widzicie, kolory rzeczywiście są wszystkie pastelowe, dosyć jasne, natomiast shiftują bardzo mocno. Przepięknie wyglądają w połączeniu po prostu z jakimś pastelowym matem jako bazą, ale równie dobrze można je używać we wewnętrznym kąciku albo same roztarte na całej powiece. Kolejna kategoria to cienie Hybrid. I to jest taka fuzja pomiędzy cieniami Jeweled i Glitter. Mamy tutaj więc dosyć ciemne kolory, ale też dużo drobinek. I zaczynając od cienia Embroidery, szara baza z małymi i średnimi drobinkami z limonkowo-niebiesko-fioletowym shiftem. Tak prezentuje się na swatchu. Następnie jest Shard, brązowa baza z małymi i średnimi drobinkami turkusowo, indigo, fioletowo i czerwonym shiftem. Tutaj ten turkus i czerwień naprawdę mocno się wybija. Mam nadzieję, że to będzie widać. I ostatni cień z tej formuły to Queen's Banquet, brązowa baza z magenta brzoskwiniowo-limonkowym shiftem. I wygląda tak. Są to na pewno już dużo ciemniejsze kolory i bardziej widoczne, także niekoniecznie może do tych super lekkich makijaży dziennych. Natomiast jeżeli lubicie bawić się kolorem, ta seria jest naprawdę warta polecenia. W kolejnej kategorii mam tylko dwa cienie. Kategoria nazywa się Vibrant i są to głębokie, kolorowe bazy i wielowymiarowe drobinki. I pierwszy z kolorów to Courtyard, limonkowa baza z brzoskwiniowo-złotym shiftem. I one są rzeczywiście bardzo takie jaskrawe. I drugi kolor, jaki posiadam z tej serii to Crown Jewel, jaskrawo-niebieska baza ze złoto-turkusowym shiftem. No i rzeczywiście jaskrawości nie sposób mu odmówić. Dla mnie są to kolory typowo letnie, natomiast shifty nie są aż tak dobrze widoczne jak w poprzednich kategoriach, dlatego nieszczególnie planuję kupno więcej kolorów z kategorii Vibrant. Te dwa myślę mi wystarczą. I zostały mi tylko dwa cienie. Ten jest z kategorii Glitter Vibrant, to jest natomiast Deep Iridescent. I zaczynając od Glitter Vibrant, ten kolorek to Regal, baza indigo z dużymi drobinami ze złoto-limonkowo-turkusowym shiftem. Trochę mi słocznie wyszedł, ale mam nadzieję, że kolor i tak dobrze widać. No i już naprawdę ostatni kolor w mojej kolekcji jest z serii Deep Iridescent. Kolekcja ta została stworzona dla ciemniejszych karnacji, ma ciemniejszą bazę i ten kolor nazywa się Citron. Baza jest chłodna,
taka typu taupe z zielono-limonkowo aqua shiftem i wygląda tak. Z tych dwóch serii zdecydowanie bardziej preferuję tą drugą, czyli Deep Iridescent. Shift jest na niej mocniejszy, ta baza taka chłodna też bardzo mi odpowiada. Jeżeli chodzi o tą formułę Glitter Vibrant, tutaj raczej też nie planuję większych zakupów, chyba że pojawi się jakiś super kolor. Także tak wygląda moja kolekcja Stained Glass od Cliony. Podsumuję szybciutko, że najbardziej polecam kolekcję Electric. Tutaj są właśnie te moje 3 ulubione kolory, Mural, Niello i Hilt. Ale wszystkie tak naprawdę z tej kolekcji są przepiękne. Bardzo lubię też kolekcję Air Vibrant. Tam shifty również są bardzo niesamowite, a ten kolor bazowy jest jednak bardziej taki spokojny, bardziej przyjazny takim dziennym makijażom. Ja jeżeli chodzi o tą kolekcję Stained Glass nie trafiłam jeszcze na żadnego bubla. Wszystkie kolory bardzo mi się podobają. Jeżeli chodzi o te okrągłe cienie, te zwykłe, tutaj naprawdę odpuśćcie. Jeżeli lubicie takie shiftujące lakiery do paznokci, to mogę również polecić Wam Clionę. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny pomysł, zwłaszcza ta seria Stained Glass, jak możecie sobie połączyć kolor na oczach z kolorem na paznokciach. Jeżeli zobaczycie jakąś opcję torby czy tam pudełka, niespodzianka, ja bym mimo wszystko radziła te pieniądze włożyć w cienie, które rzeczywiście Wam się spodobają, ponieważ tu jest naprawdę niespodzianka. I tak jak widzicie, ja dostałam rozświetlacz, który jest za ciemny, dostałam masę tych cieni w okrągłych opakowaniach, które niezbyt mi się podobają, pędzelek, który też jest wątpliwej jakości i tak naprawdę tylko jeden cień z serii Stained Glass. Także wydaje mi się, że nie był to najlepszy zakup. I to tak naprawdę wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, jak Wam się podobało, czy podoba Wam się w ogóle pomysł takiej serii, no i jeżeli tak, to jaką markę indie chcielibyście zobaczyć jako następną. Ja myślę, że powinna to być Theramounts. To jest chyba moja największa kolekcja cieni takich pojedynczych. Potem zostaną mi już palety, czyli tak naprawdę Blend Bunny, Glamlight, Glaminatrix, Nomad Cosmetics, Unearthly Cosmetics, no jest ich trochę. Także jeżeli macie jakieś preferencje, to dajcie mi koniecznie znać. A teraz dziękuję wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.